Malawi Brief. Omvera, tsopano ndi nthawi ya nkhanga zaona, ndipo mwa nthawi zonse amene akutipasira ndi Comrade Daniel. Takhalani pomwepo. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse kumene muli. This is Comrade Daniel, as I said on Limpopo FM. Amalawi ndikufuna ndikudziwiseni ndikunena kuti tikhale ndi programu yathu yomaliza mu chaka chino cha 2025 mawa pa 31 tikhale ndi programu yathu ya nkhanga zaona, tikwangule mu chaka chimenechi kuti kodi mwagwaza mtundu wanji pamene tikulowa mu chaka cha 2026. Amalawi tiyende limodzi ndi Limpopo FM ngati mmene tachitira mu chaka chimenechi cha 2025. Cholo muli bwanji, kumulanje muli bwanji, nanga kuchirasulo muli bwanji, kuzomba muli bwako, Blantyre muli bwanji, kumwenza muli bwanji, nanga chikwawa muli bwanji, kunsanje muliko bwanji, azathu akunchewu muli bwanji, Mangochi muli bwanji, Machinga muli bwanji, nanga azathu Mbalaka muli bwanji, kwachenda usiku muliko bwanji, azathu kudesa muliko bwanji, kuntakataka Salima kwa Nsia Ludzu muliko bwanji, Landran Moni kunkotakota kumalinga kulinga kwa Kombo kujalo muliko bwanji, ta Landran Moni azathu akunkada beku Tikombo muli bwanji, azathu kuchiputula muli bwanji, azathu kumzimba kuhewe kukafukule muliko ba, azathu akukaronga muliko bwanji, Rumpi. This is Comrade Daniel pa Limpopo FM. Mwaswera bwanji, oiya kulilongwe kudetsa mulibwa nanga zathu akumchinji. This is Comrade Daniel pa Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo. Tsiku lanu linali bwanji, muli bwanji Tamu Mpinga Njira, nanga muli bwanji Leston Muli muliko bwanji, mwaswera bwanji my brother wa Bakiri TV, nanga Boni Kalindo muliko bwanji, Lulema Katani muli bwanji, Nyani wa Mpongo DJ Lomwe muliko bwanji. This is Comrade Daniel on Limpopo FM, right on Mangochi mulibwa, brother Salo muliko bwanji, muli bwanji Richard Mpepo Talandran Moni. This is Comrade Daniel pa Limpopo FM. Mwaswera bwanji DJ Don't Trust Kaore ya pa Limpopo FM, nanga Lufeo wa Lufeo muliko bwanji, DJ Maxi Nkadi wa Chiromwe muli bwanji, Limpopo FM yonse, Limpopo FM 1, Limpopo FM 2, Limpopo FM 3, Limpopo FM 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 maglonse a Limpopo FM. Mwaswera bwanji. Ne ndine Coledi Nkosi kuchokera ku Kasanga School. Itachitika ngozi, kunachitika zambiri zimene zimachitika, anthu ena amanena kuti ili kulupuwa aka yakuti koma ndege yomene ife tinayionera mene imatera itadusa pa Kasanga School ati inazafika pena pake pa manda pamene inazayima kwa nthawi mwina 10 minutes. Itayima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti kuima kumene inali mwamba ili mmalere koma yasisatu miyendo. Kenaka itatembenuka pang'ono kufika kuseri kumene kunali kakhwawa, inazaoneka kuti utembenuka yukhanga yatembenuka yasonyeza kusi, kenaka inalowa mu mitambo. Kutembenuka kumene kunali kuti mwina upside down pa Chingereza. Ai sinali upside down koma inakhala ngati yaonesa kusi pang'ono, kenaka italowa ku mitambo kuja ku inakhala ngati yasiya kuoneka. Kenaka atafufuza
na zaimbira kopisi ndine College Nkosi ndogwiraso ntchito ndi Vice President anakafikapo pa nyumba panga amene ndogwira nawo ku reforms komanso ndine innovator amene ndogwiraso nawo ku innovation and creativity ndi naye sesa ndithu kuimbira ku ofisi kwauza kenaka ndaimbiraso ku polisi kushikangawa ku Mzimba naye sesa ndithu kuimbira Grace Malenia ku Ombuzimani ndaimbira Osewa pepa ndine nkhani zikulu zimene tikubwera nazo mu 2026 ndi nkhani ya ngozi imene inachitika ku Chikangawa chifukwa tikufuna kuti tidziwe chenicheni chimene chinapha Vice President komanso anthu ena amene anali mndege imeneja. Tamvatu kunena kuti kunaimbidwa telefoni ku Ombudsman ndipo kunaimbidwanso telefoni ku Office of OPC. Anthu amenewa tikufuna mubwere poyera mutiuze chifukwa chani you did not respond atakuuzani munthu uyu kunena kuti kwachitika zakuti munadziwa pokena kaske Limpopo ndi Comrade Tajwa. Tithokoze mkurukuta moyo kungotenga dziko mvula ingogwa bwinobwino ndipo anthu ambiri ali ndi chimwemwe kunena kuti chimanga mwina akakhala kwa chaka choyamba kwa zaka 6 osakolola. Limpopo FM ndi Comrade Tajwa. China chilichonse chikuyenda pa Limpopo FM musadandaula Malawi. Tikumva zambiri zimene zikuyankhulidwa kunjaku koma tikungona chifukwa chonoti ife tinanena kuti china chilichonse tasiya m'manja mwa Mulungu. Mulunguyo ndamene twataziyendese china chilichonse. Simuzatuonanso ife ali Limpopo FM tikupita kwa munthu kukamupempha ayi tasiya m'manja mwa Mulungu kunena kuti iyeyo ndamene akhale iyeyo akuti muzonse mpemphero ndi mpembedzero msireni iyeyo. Limpopo bwanji kwa gada muli bwanji kwa gada muliko bwanji kwa gada. This is Comrade Tajwa pa Limpopo FM kunene kuti ndikuchireka. Muli bwanji kwa gadaga kuchireka. Muli bwanji kwa gadaga kwa gada ndi kulonzo kwa gada muliko bwanji kulonzo kuchireka kwa gadaga muliko bwanji. Limpopo FM with Comrade Tajwa. Kumbavi muliko bwanji nako kwa Kabudula kunsalu muliko bwanji kwa Malembo muliko bwanji Comrade Tajwa kulunzuko a Mustafa kwa gada muliko bwanji. This is Comrade Tajwa. Mumba ya ankundika muliko bwanji mumba ya ankundika kulunzuko muliko bwanji kumlomba muliko bwanji asatwa kumlomba nanga papasani muliko bwanji ku Greenock muliko bwanji Comrade Tajwa Limpopo FM nonse amene muli kwagochirira talandirani mani kumitundu muliko bwanji kumitundu muliko bwanji talandirani mono wanu kumitundu muliko bwanji asatwa kunchisi kumalomo kunchisi muliko bwanji kumalomo kudowa kumvera muliko bwanji asatwa kudowa kumvera nonse kukongwe muliko bwanji Comrade Tajwa kukanyenyevi muliko bwanji asatwa kukabwa kulowashire muliko bwanji azatwa kulowashire kutabwa muliko bwanji panchalo muliko bwanji kwa Ngabo muliko bwanji azatwa kwa Nkumaniza muliko bwanji kufatima muliko bwanji. This is Comrade Tajwa ndikatero sepa Limpopo FM tisiane pomwe pa chigawo chino cha kumadzulo.